This is the remix song by Gabrielle Studio.
baori pedot di sitna ngakal mangakali di loloa juji dopak namani pudo tudonga asa tung leado kutau di sitna ku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang kona dengga asa tung leado kutau di sitna ku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang kona dengga sugari oloa somon boruni na asing molo ikon hepeng go gabe na lau mabage solang tungi mahupala ko upat akon ay hujaga rotua hailahon molo mangulai baunang sai mardalan molo sopangomo ato na lau manapay asa unang nila ko nang gojuji tubuh badan ang ular kaberugi molo na tutusay paubama ang giat geleng tai tunatama para juji omiyamang sai paubama molo na tutusay paubama ang giat geleng tai tunatama para juji omiyamang sai paubama marbada pejot jot dohot donga si para juji dohot di pare tongan manggeo di pejot jot desi na ngakal mangakali di loloa juji dopak namani pudo tudonga main ang dagot mau bapangalahokku nangahasi ulahot asal losro hamangulay tu dia pehola tu ikuton bertiga-tiga nang mangula tu balia asa tung leado kutau di sitna ku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang kona dengga asa tung leado kutau di sitna ku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang kona dengga molo mangulai baunang sai margalani bet molo sopangomo adona lau gai mapeture asa unang diula konang gojuji tubuh badan ang ula kaberugi kodang manangoti ngaru sari sabalian imay panoti kotik rap dohot at galing tay asal marakso ng boni narian may madapat pangomoan na gumoda oh aleton di side
kenyataan. Mono soal cinta do kawan, dang na masuk akal aku si. Gumagumag udor gusto akong kubiltik gitari, maridiyaw dila pangkulat tuat doga sonayasi. Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio.
by Gabrielle Studio. Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio. Welcome to Gabrielle Studio.
Welcome to Gabrielle Studio. Utang duwina, ina mau was namanya.
Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio.